Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы криминогенон уавӕр президентӕн хыгъд радтой тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ. Йӕ аивадӕй рухс кодта не мбӕстӕгты зӕрдӕтӕ, Иры дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загъта Пухаты Нударӕн. Иуварс цӕуынц аваритӕ, куыст цӕуы Едысы донуадзӕны зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Президент Гаглойты Аланы барамнымӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд Джиоты Ӕхсар. Нӕ бӕстӕйы иумиаг криминогенон уавӕр, уый тыххӕй президент Гаглойты Аланӕн хыгъд радтой нӕ республикӕйы тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Президентӕн фехъусын кодтой информаци уӕззау фыдракӕндтӕ раргом кӕныныл фӕдагурӕн куыст куыд цӕуа, уый тыххӕй. Уый фӕдыл лӕмбынӕг доклад бавдыста генералон прокуроры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Битеты Сергей. Инцидент, связанный с сотрудниками Министерства обороны на территории РМЦ. Значит, на сегодняшний день все материалы собраны, все сотрудники, которые принимали участие в данном инциденте, они опрошены. Единственная проблема у нас является то, что потерпевший отказывается давать какие-либо пояснения по данному факту, отказывается от прохождения медицинского освидетельствования на момент определения степени тяжести. И для нас это составляет определенные трудности. Мы продолжаем с ним работать и дополнительно мы вам доложим. Так, все материалы, как я вам обещал, они собраны, они вам будут представлены. 4 августы генералон прокуратурӕйы кусӕг нозтджынӕй йӕхи сӕрмагонд автомобилы сгӕргӕйӕ сӕмбӕлд хисӕрмагонд хӕдзары ӕфсӕндуарыл. Битеты Сергей фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацы кусӕг прокуратурӕйы органты куыстӕй сӕрибар ӕрцыд. На основании служебной проверки, которую мы проводили, я вам уже докладывал, данный сотрудник уволен из органов Генеральной прокуратуры. Было принято такое решение. Дарддӕр сӕ фӕдагурӕн куыст Куымӕридтаты Сӕрмӕты амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдыл. Мы назначили видеотехническую экспертизу, ее проводим силами ИКЦ МВД совместно с информационно-координационного центра Министерства внутренних дел и Министерства внутренних дел Российской Федерации. Я думаю, что в течение недели данную экспертизу, результаты данной экспертизы мы получим, и дело мы будем направлять уже в судебные органы республики. Некоторые свидетели выехали за пределы республики, и допросить их пока не представляется возможным, но мы предпринимаем все меры допросить. Со стороны защиты Алборова поступают жалобы. Якобы адвокат несколько раз написала военному прокурору, абсолютно никакой реакции нет, никакого ответа. Хорошо, я разберусь. Вас попросил Хорошо. разобраться в этом. Я понял. Скъуыддзагмӕ цӕуы ноджыдӕр иу уголовон хъуыддаг бакӕныны фарст. На рассмотрении у нас также находятся материалы, также поступившие из контрольно-счетной палаты, это по факту хищения денежных средств при реализации проектов инвестпрограммы ГУП «Водоканала». Там также усматривается состав преступления, и в течение 2-3 дней мы также примем решение о возбуждении уголовного дела. В Генеральную прокуратуру поступили материалы по факту строительства моста, расположенного в населенном пункте села Киров Джавского района. Но нам выявлены там некоторые несоответствия, и с указанием они возвращены обратно. Я думаю, что контрольно-счетная палата устранит вот эти недостатки, и они будут возвращены для решения вопроса о возбуждении уголовного дела. Кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ республикӕйы казначейство бабӕрӕг кӕныны акт ӕркӕсыны хъуыддаг дӕр, кӕцы развӕлгъау ӕрвыст ӕрцыд генералон прокуратурӕмӕ. Акт проверки Федерального казначейства Российской Федерации, который они проводили в период с 2019 по 2022 год, поступивший из парламента Республики Южная Осетия, Генеральная прокуратура, я у вас попросил время, чтобы мы его изучили, мы закончили изучение, там 388 страниц, и с сегодняшнего дня, Генеральная прокуратура начала проверку по данному акту. Нам уже разосланы во все ведомства и министерства запросы. Необходимо проверить порядка 52 организаций, это главные распределители бюджетных средств на территории Республики Южная Осетия. И нам необходимо собрать первичную документацию. Как вы указали, каждые 10 дней я вам буду докладывать о результатах вот этой проверки, и в конце мы будем принимать решения по тем или иным фактам, которые будут выявлены. Объем работы достаточно большой, но потребуется время, но я думаю, что мы справимся с этим. Ӕмбырды дзырд цыд Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл дӕр. Дело Джабиева пока находится в судебных органах Республики Южная Осетия, оно к нам еще не поступило. Там сроки по УПК, да? 10, да. Для вступления в законную силу, то решение, которое они приняли о возврате уголовного дела на дополнительное расследование, необходимо, чтобы это судебное решение вступило в силу, необходимо 10 суток. Но пока оно к нам не поступало. Если, конечно, противная сторона не будет обжаловать данное решение. Ӕмбырды рӕстӕджы ма президент раразмӕ кодта ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст, кӕцы хауы барадхъахъхъӕнӕг органты куыстмӕ. Во время патрулирования вместе с сотрудниками ГАИ в машине находятся обычно сотрудники ОМОН. Когда они останавливают машину, пока сотрудник ГАИ не успевает доходить до водителя, сотрудники ОМОН уже вместе с автоматами, причем стволы автоматов обычно направлены в сторону пассажиров или машины. Вот какая необходимость, если пожилой человек вместе с семьей, вместе с детьми или внуками, ничего не нарушая, его останавливают. И это, соответственно, вызывает очень такую негативную реакцию со стороны населения. Я бы вас просил проконтролировать. При необходимости сотрудники ОМОН, конечно, могут включаться. Ацы бонты нӕ республикӕйы контролон нымайӕн палатӕ бӕрӕг кӕны ведомствӕты ӕмӕ организациты куыст. Проверка на предприятии Дорэкспострой, она будет завершена в течение этой недели. Где? В течение недели. К концу недели. К концу недели уже готовится итоговый акт. Выявлены многочисленные финансовые нарушения разного характера на общую сумму более 170 миллионов. Это, как докладывал генеральный прокурор, завышение на строительстве мостового перехода в городе Цхинвал. Это и приобретение битума с использованием посреднических фирм, что привело к увеличению стоимости битума, завозимого за 3 года на сумму 50, 56 миллионов 550 тысяч рублей. В результате использования Это только за битум. Это только по битуму, да. Разница цен, которая оседала на счетах посреднических фирм. Иу сом дӕр джи куыннӕ ныббозот, иу сом дӕр. Я понял. Мӕнӕ мӕнмӕ дӕр бадӕттой. Ну, коротко вы представили мне тоже. Ну, все ясно, все четко. Бюджетные средства уходили в карман. Привлечь всех, Хорошо. вернуть деньги. Таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат дӕр хыгъд радта йӕ куысты фӕдыл. Сколько долгов у нас по По акцизам у нас 56 миллионов было до вступления вас в должность по акцизам, и пошлины и платежи были 4 миллиона, что составляет 60 миллионов. На данный момент тоже везем некоторый товар, и по этим транспортным средствам тоже у нас около 20 миллионов тоже пока долг. Мурат Заурович, еще раз, прямо с сегодняшнего дня, вызвать всех, еще раз довести и попросить, чтобы все оплатили свои долги и внесли в бюджет выплаты, которые они должны государству. Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Виктор Федоров президентӕн фехъусын кодта ӕфсӕддон ведомствӕйы архайды фӕдыл. В Министерстве обороны за прошедшую неделю проводились мероприятия согласно плану подготовки вооруженных сил на летний период обучения. Мероприятия в основном все выполнены. Сколько военнослужащих уволено из-за того, что освободили министра и заместителя министра занимаемых? Пока ни одного человека не уволено. Значит, в результате проведенных бесед, вот, и вами, и начальником разведотдела, и мной, значит, пока на данный момент хотят уволиться 7 человек. Но они тоже находятся в непонятном состоянии, то есть они просто подверглись все, ну, извините за выражение, просто один человек сказал, и остальные все за ним ходом пошли. А начали разговаривать, они поняли, что они неправильно поступили. С этими семи человеками разговоры, беседы ведутся. Завтра еще дал команду, полностью соберу весь офицерский состав. С ними еще все это проговорим. Потом про результаты я вам доложу. Президент байгъуыста тыхон блокы ӕппӕт структурӕты куысты фӕдыл лӕмбынӕг хыгъдтӕм ӕмӕ таможнӕйон комитеты сӕрдары докладмӕ. Кусы Зарина, Куыдзойты Азӕмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта ирон музыкалон аивадӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис культурӕйы сгуыхт кусӕг Пухаты Нодарӕй. Уый ӕнӕрӕстӕджы ахицӕн а-дунейӕ, фӕлӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис Иры дзыллӕйы зӕрдӕйы. Нодарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ абон ӕрбацыд бирӕ адӕм. Се хсӕн нӕ исӕнгурд дӕр. Пухаты Нодар ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта ирон музыкалон аивадӕн лӕггад кӕнынӕн. Республикӕйы бирӕ фӕлтӕртӕ хъуыды кӕнынц, пырх Цхинвалы концерттӕ уагъд куы цыдысты, кӕцыты организаци кодта Пухаты Нодар. Уый уыд бирӕ ӕвзонг артистты ахуыргӕнӕг, кӕцытӕ ӕнтыстджынӕй размӕ цӕуынц сӕ музыкалон фӕндагыл. Нӕ культурӕйы къабазыл ӕрцыд стыр зиан, банысан кодта паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан, фыдохы митинг гом кӕнгӕйӕ. Ирыстонӕн ды цы лӕггад бакодтай, уый ввахс рӕстӕджы чи балӕггад кӕндзӕн дӕ хуызӕн, уый нӕ зоны. Нӕуӕдзӕм азты ницы нӕм уыди бынтондӕр, фӕлӕ ды уӕддӕр зарын кодтай адӕмы, алыварс чи уыди, уыдон, ӕмӕ ӕмзагъд кодтой иууылдӕр, чидӕриддӕр бацыди дӕ концерттӕм иуыл. Ахӕм концерттӕй сарӕзта зӕронд театр, ахӕм концерттӕ ӕмӕ-иу адӕм гуылф кодтой иууылдӕр уырдӕм. Ӕмӕ нугар мӕнӕ дӕр бацыдысты иууылдӕр стыр бузныг мӕнӕ дӕм нӕ президент дӕр бацыди стыр бузныг ын балӕггад кодтай. Пухаты Нодары царды музыкӕ ахста сӕрмагонд бынат. Адӕм ӕй куыд хуыдтой, уымӕ гӕсгӕ Пухъе бирӕ архайдта ацы фадыджы. Уый бирӕ азты фӕкуыста вокалон-инструменталон ансамбль «Бонвӕрон-имӕ». Уыд паддзахадон эстрадон ансамбль «Мемориал-ы» директор. Нодар схъомыл кодта нӕ эстрадӕйы бирӕ зарӕггӕнджыты. Административон куыстӕн хуыздӕр сыди. Мӕ баурӕдтой Бонвӕроны администратурӕймӕ. Уыдонимӕ иумӕ мах ӕрзылдыстӕм нӕхъӕн Советон Цӕдисы цыдӕриддӕр хорз мӕ рӕсугъд бынӕттӕ уыди, уыдоныл. Мӕ цӕуылдӕр цӕттӕ кодта Нодар. Куыд ӕмгар, куыд адӕймаг. Алчидӕр ӕй зоны, уыди сыгъдӕгзӕрдӕ, фӕлмӕн. Узӕджинад исчи фехъуыста, Кавказы ныхас сӕрдымидӕг. Ничи. Мӕ уый тыххӕй уарзтой иуылдӕр. Культурӕйы къабазы иунӕг мадзал дӕр ӕнӕ Нодары хайадистӕй уагъд нӕ цыд. Йӕ низмӕ нӕ кӕсгӕ, уый йӕ куыст нӕ ныууагъта суанг йӕ амӕлӕты онг дӕр. Пухаты Нодар амард ӕртӕ боны размӕ, 12 августы, 61 аздзыдӕй. Артисты йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой къухӕмдзӕгъдимӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕлцадон продукттӕ, цардуагон дзаумӕттӕ ӕмӕ медикаменттӕ. Ахӕм хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты нӕ бӕстӕйӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстонтӕ. Ацы акцийы хайад райсынц не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ, уыдоны хсӕн нӕ исӕнгурд дӕр. Радон хатт та рӕхджы Хуссар Ирыстонӕй хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Донбассмӕ. Хӕрзаудӕн ӕххуысы арвитдзысты хӕлцадон продукттӕ, цардуагон дзаумӕттӕ, стӕй медикаменттӕ ӕмӕ сӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ацы мӕйы кӕронмӕ. Ӕрӕмбырд кодтам депутаттӕ, ӕхца аппараттӕ ӕрӕвӕрдта. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй ма цалынмӕ каникулты нӕ иу хатт ашы вахстӕстӕ ӕххуыс бакӕна. Нӕ республикӕйы ӕвӕццӕгӕн ахӕм бинонтӕ нӕ баззад, кӕцытӕ сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ нӕ баххуыс кодтой ӕмӕ хайад нӕ райстой хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаджы. Фӕлӕ ӕрмӕст уый фаг нӕу, уый фӕстӕ сӕ хъӕуы равзарын ӕмӕ сӕ транспортыл сывӕрын. Ацы хъуыддаджы акци аразджытӕн баххуыс кӕнынц волонтертӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕнды сӕ чи нӕ кӕсы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ. Депутат Мулдарты Гарри куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд ӕрцыдысты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» хӕрзаудӕн концерттӕй дӕр. Адӕм иууылдӕр сӕ сӕ бон куыд уый, афтӕ чи сӕмӕй ххуыс кӕна, чи сӕмӕй ххуыс кӕна ма сӕ махӕн та нӕ бон куыд у, афтӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнын байдам алкӕмӕн дӕр сӕ бынӕттӕм. Фылдӕр адӕм сӕ чи йӕ хъӕбулӕн, чи йе фсымӕрӕн рвитын байдам, чи хицӕнӕй посылкӕтӕм, чи посылкӕтӕ дӕр иууылдӕр фӕхӕццӕ кӕнын байдам. Нӕ лӕппутӕ дарддӕр хайад исынц Донбассы адӕм бахъахъхъӕныны сӕрыл сӕрмагонд хӕстон операцийы. Мах хӕсджын стӕм нӕ хӕстонты фарс балӕууын, уымӕн ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс уыдонӕн ӕрмӕст продукттӕ не сты, фӕлӕ ма сын сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, махӕй рох кӕй не сты ӕмӕ сӕ фарсмӕ кӕй лӕууӕм, уый. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ног ахуыры азӕй ахуырдзаутӕ бацӕудзысты хӕрзарӕзт скъолатӕм. Ам ныртӕккӕ конд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ аразджытӕн ныры онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Республикӕйы иумиагахуырадон скъолаты активонӕй цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыд ӕрвылазты, афтӕ ныр дӕр ног ахуыры азмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой августы ӕмӕ мӕйы дӕргъы скъолаты цӕудзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Бӕрӕг цӕуынц, хъармгӕнӕн системӕтӕ куыд кусынц, уый дӕр. Ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иутӕ ацы куыстытӕ сты фӕуынхъус, аннӕты та сты сӕ тӕмӕны. Информация, которая к нам поступила от администрации районов, от администрации города Цхинвал, запланированы ремонтные работы. Они проводятся, в принципе, практически во всех образовательных учреждениях, за исключением некоторых. Так, ну, для информации могу отметить, что в городе Цхинвал это у нас 8 школ, 19 дошкольных образовательных учреждений. Похожая ситуация у нас в районных администрациях. Там тоже, в принципе, все образовательные учреждения так или иначе ремонтируются. Ремонтные работы начались в начале лета. Конечно же, не все администрации, скажем так, приступили в одинаковое время. В данном случае заказчиками выступают учредители образовательных учреждений. Ну, в случае, к слову, с администрацией, допустим, Джавского района, это та же самая администрация. Ремонтные работы в основном проводятся силами жилищно-коммунального хозяйства. Конечно же, финансируется все из государственного бюджета нашей республики. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц горӕты дыккӕгӕм гвардион скъолайы дӕр. Ахуырадон уагдоны ӕмбӕлон уагмӕ конд цӕуы хӕринаггӕнӕн. Уымӕй уӕлдай ма кусджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй куысты урокы кабинет рацаразой хуымӕтӕг къласмӕ. Сахуырын хъӕуы систӕ ӕмӕ раивын хъӕуы зӕронд ламинат дӕр. Не запланировано, то есть в целом работы они связаны с первичными, скажем так, проблемами, которые строят, где стоит задача их устранить, это связаны с водой, с канализационными работами, с освещением, с подготовкой классных помещений, спортивных залов. К 20 августа будет проведена, конечно же, скажем так, определенного рода ревизия, то есть на предмет готовности образовательных учреждений к 5 сентября. Фыццӕгӕм сентябрмӕ бацӕттӕ кӕныны куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц куыд горӕты, афтӕ хъӕуты скъолаты дӕр. Ахуырадон министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ скъолатӕй бирӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты 2000 азы хӕсты фӕстӕ ӕмӕ уыцы бӕстыхӕйтты къаддӕр куыст бакӕнын хъӕуы. Ног ахуыры азмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын хъӕуы сабидӕтты дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ фӕуыдзысты 5 сентябрмӕ. Тыбылты Эльвира, Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Едысы донуадзӕны зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕныны нысанӕн ныртӕккӕ ӕххӕст цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй амӕй размӕ стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн сӕвзӕрд аварион уавӕр ӕмӕ ныртӕккӕ иуварс цӕуынц ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджытӕ ныр цалдӕр боны ӕххӕст кӕнынц цӕттӕкӕнӕн куыстытӕ Едысы донуадзӕны зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Цхинвал нуазыны донӕй ифтонг цы сӕйраг донуадзӕнӕй цӕуы, уый хъӕуы ӕмбӕлон огмӕ ӕркӕнын, загътой нын куыстуаты. Ацы бынаты ма рабӕрӕг кодтой ӕртӕ аварион бынаты. Донуадзӕны ацы фадгуытӕ ахӕм уавӕры кӕй сты, уый аххосаг у, стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн цӕугӕдон кӕй раивылд ӕмӕ доны хӕтӕлты бын быцӕутӕ кӕй фӕласта, уый. Эти участки нам и были определены. На данный момент мы ведем работы по отводу русла реки от трубопровода и также укрепление берега для того, чтобы в дальнейшем подмывов не было. Также на одном участке у нас ведутся сварочные работы. Это из-за вибрации, которая происходила из-за того, что основание подсело, шварные швы дали трещины. Все это мы провариваем и будем делать обваловку из песчано-гравийной смеси. Доны хӕтӕл бахъыгдард кӕм ӕрцыд, уыцы бынӕтты сӕвӕрдзысты бетонӕй блоктӕ, цӕмӕй дарддӕр мацы уӕлвӕткон цаутӕ ӕрцӕуа. Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл аваритӕ аиварс кӕнын ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ бакӕныныл кусынц 8 адӕймаджы ӕд техникӕ. В этом году у нас также запланированы работы по головным водозаборным сооружениям. Это у нас село Едис. Мы там будем проводить расчистку существующих территорий. Для чего мы это хотим сделать? Для того, что из-за того, что данная территория заросла мелколесьем, предотвратить факт проникновения корней в дренажную систему. Все эти работы мы планируем завершить к октябрю текущего года. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы кусджытӕ алы мӕй дӕр бабӕрӕг кӕнынц доны хӕтӕлтӕ цавӕр сты, уый, цӕмӕй аварион бынӕттӕ афоныл рабӕрӕг кӕной ӕмӕ сӕ аиуварс кӕной. Четхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады командӕйӕн уыд хорз ӕнтыст. Уыдонмӕ дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц радон ерыстӕ ӕмӕ сӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахизы фӕндиӕгтӕ нӕуӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады командӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй хайад исы ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты. Нӕ командӕ йӕхи иттӕг хорз равдыста танкы биатлоны фыццаг ерысты дӕр. Иууыл хуыздӕр рӕстӕг равдисын ӕмӕ милмӕ раст фехсыны ерысты ирон лӕппутӕ систы уӕлахиздзаутӕ. А вот и Южная Осетия. Ну что ж, вперед, осетины, показать все, чему успели научиться за этот год. Напомню, командир танка полковник Таймураз Губаев, опытнейший военнослужащий, имеет выслугу лет уже более 25 лет в вооруженных силах Республики Южная Осетия. Фӕлӕ уый нырма райдиан у, ацы хъуыддаг махӕй алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у. Фӕлӕ нӕм нырма разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ерыстӕ ӕмӕ ног хӕстӕ, афтӕ нӕм радзырдта телефоны Мӕскуыйы бын Алабинӕйы хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕйы кусӕг Хъоцыты Сергей. Хочется отметить отличную работу нашего наводчика-оператора Андрея Сабанова из штатного орудия. На этом участие нашей команды в играх не завершено. Уже 18 числа на гонку выйдет наш второй экипаж. А 21 числа в заезде будет участвовать третий экипаж нашей команды. Нӕ экипаж финишмӕ ӕрбахӕццӕ 33 минутмӕ ӕмӕ фондз нысанӕй сцӕф кодта цыппар. Командӕйы командир у Гуыбаты Таймураз, оператор ӕхсӕг Сабанты Андрей, механик, танкы сгарӕг та капитан Къулухты Солтан. Профессионалон ӕгъдауӕй ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ архайгӕйӕ уыдон фӕуӕлахиз сты Ираны, Мали ӕмӕ Зимбабвейы командӕтыл. Гобозты Агуындӕ, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 34, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.